Сунтаарбыт улууһун аҕа баһылыгын 2021 сыл ахсынньы 23 күннээҕи Сунтаар улууһугар дьиэ кэргэн сылынан биллэрэрин туһунан дьаһалыгар олоҕуран Сунтаарга 2022 сыл дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Онтон сиэттэрэн сыл дьарылыгын, эмблемэтин оҥорууга күрэс биллэриллибитэ. Логотип сомоҕолоһууну бэлиэтиир икки сэргэ сытар төгүрүмтэттэн турар. Саҥа тыллан эрэр сэбирдэх, үүнэн турар мас сорҕото. Онтон мас аҕа ууһун тэнийэрин бэлиэтэ буолар. Дьаралык хабыллар хаба ортотугар Сунтаарбыт улууһун официальнай сүрүн бэлиэтэ Аар баҕах ойууламмыт. Эмблема бэлиэлэрин элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни көрдөрөр ийэ, аҕа уонна үс оҕус стилизованнай уруһуйдара ситимниир. Сыала элбэх оҕолоох элбии тураллара. Бэлиэ сүрүн өҥнөрө тугу туоһулуулларый? Кыһыл, таптал, хорсун быһыы. Халлаан күөх. Халлаан өҥө эрэниини, чиэһинэй буолууну, бэриниилээх буолууну көмүскэли көрдөрөр. Сүдү кэрэ бэлиэтэ. Араҕас, сэниэлээх, уоттаах-күөстээх тыга, сырдыгына сыдьаайа сылдьарыҥ. Дьиэ кэргэн холумтатын сылаа, сырдык эйгэтин тиэрдэр. Дьиэ кэргэн сылыгар элбэх дьоллоох, дьиэ кэргэн үксүү турдун!